Գործել Սուրբ Հոգիին հետ։ Տքնաջան աշխատիլը կարեւոր է, բայց աւելի կարեւոր է չմոռնալ, որ մեծ իրագործումներն ու արդիւնքները մեր տարած տքնաջան աշխատանքին արդիւնքը չեն, այլ Սուրբ Հոգիին հետ մեր համագործակցութեան արդիւնքը։